Abi pung kampung ini, iya, sungai kecil-kecil. Iya. Di mana situ? Di sini. Iya. Abi dulu tinggal di sini. Abi main bola di sini. Iya. Ini kampung sana tuh. Abi kampung itu? Iya. Tampa main layang-layang di sini dolo, Hanif. Oh. Abi kan kecil bebas, bukan kecil rumah. Oke, sampai. Jauh ini. Naik gunung, naik gunung. Seng tau yang bagian di sana tuh banya lai kapa? Mana? Banya jua. Seng, kalo di sana ada saudara dong, kadang dong yang lia akang lai. Di sana kurang. Di sana kan dong jaga kabun dekat tuh. Dua ekor. Ada dua. Aduh. Ih, galung paling banyak sapa itu? Iyo, cobanya itu galoba. Abis katong ini katong mandi-mandi to. Kasih lai. Nih, wafat 21 bulan 4, 1997. Iyo, jangan. Barang seng biasa makan tidor. Apa? Diambil barang makan tidor, apa? Iyo, tunggu kas bersama baru mandi. Petani di mana? Tadi kalau pagi-pagi tuh. Onco. Ada maju sudah. Tangan kotor. Sini, bawa desa. Ikan tambang. Ikan nanti di depan itu. Diam dong. Abang Evan nih, cocol nih. Dia ikan tuh. Piring lagi masih kosong. Pagi boleh pakai bahasa. Kalau makan banyak ini, kalau makan banyak ini. Apa makanan itu bukan rezeki. Itu kelapa. Ini saya punya. Kaka Hani, Kaka Ija. Ya. Bantu Kaka Nita tangan ya. Buka. Ah, itu. Kunci-kunci. Apa demikian, Pak? Hah? Makan, makan. Makan apa ini? Bikin satu ini pare. Weh, ini yang besar. Oma dong, baku. Ini. Ini Ale punya. Ini beta punya. Ini, ini. Kita bawa botol minum. Eh, beta suka mau apa? Iyo. Ini baru dia pegang kalapa lai, bawa potong. Waktu di rumah sudah yang satu. Saya kira. Potong beta punya. Itu yang karing itu kasih ke sana. Ini beta punya satu. Apalagi itu sudah pernah anak cucu. Eh, minum, minum lo. Abi jang mau minum. Dia mau minum. Iya, Bapak, ah, kita minum. Ini kakak, kasih ini. Kamu dong makan isi ini jua, man. Awas ke sana, awas ke sana, bawa balai. Awas. Baru kasih punah di atas lah, kasih kelapa. Guys, mantap. Mari, kita belah. Mantap. Mantap. Tambah. Mantap. Muda pas. Muda pas. Muda pas. Mau, mau, mau. Sadap. Ih, apa sih, baku lai? Hanif makan, Hanif. Hanif, syuting Onco dulu. Ya, istilah ini kelapa muda sih, orang suka makan tuh. Iya. Ini sendok alami, guys. Punyamu mana, guys?